Il est venu de loin, de l'aride montagne, pour goûter la fraîcheur sur le bord du ruisseau qui traverse gaiement notre verte campagne en arrosant les fleurs de ses limpides eaux. Seul et abandonné, le museau sur la terre, il était là, couché, abrité d'un rocher, résigné et très las de vivre solitaire, en me voyant venir, rien de lui n'a bronché. Durant de nombreux jours de chaleur printanière, peiné de le voir là, figé comme au trépas, je suis venu vers lui, au creux de la clairière. Les yeux tristes, un matin, il a suivi mes pas. Il est entré chez moi par la porte du cœur, et son regard mouillé a chaviré mon âme. Il s'est assis tremblant, peut-être de bonheur. L'amitié a jailli, vive comme une flamme. Bâtard et sans logis, jeté au mauvais sort, ballotté, malheureux, perdu d'indifférence, tu es là aujourd'hui comme on arrive au port. Pose-toi sous mon toit, tout près de la crédence. Ne crois pas que j'attends de la reconnaissance. C'est toi finalement qui as noué le lien. Je ne t'appellerai pas ni Médor ni Maxence. Entre nous, tu seras tout simplement le chien.